uphakeme kakhulu ngizo yebo kolibonga Nkosi yami Jesus. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Dibulisa bangcwele utata umongameli nekomiti lakhe lonke egameni kaJesu. Dibulisa utata befundisi bonke egameni kaJesu. Dibulise umama umongameli nekomiti lakhe lonke egameni kaJesu. Omama bonke egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Bangcwele ilizwi endizokhuluma ngalo sizocela sithileni kuYohane 19 verse 28 egameni likaJesu. Inkosi yezulu uphakeme kakhulu Gizo lego goligo Amen. Amen. Siyafunda ke ngesizulu tata. Amen. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Hallelujah. Cela uthandaze tata. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Baba. Wazi wamuhle kuseni. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ubuhle bakho lobu. Khuluma ngenceku yakho babuye embathe. Ngegama lika Jesu Christ Inkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Emveni koko uJesu ebonile ukuthi sekuphelelisiwe. Hallelujah. Sekufezakele. Hallelujah. Ebangcwele indaba kaJesu ifika manje apho bekumele bifike khona. Ifika kwindawo uJesu ebeloke elindile ukuthi izofika khona. Hallelujah.
ekuxoxwa ityala lakhe utholwa engenatyala, kodwa ngoba kumele ilizwi likaNkulunkulu lifezakale, kufika kule ndawo kungoba ilizwi likaThixo kufuneka lifezakale, kufuneka kubona kwenzeke ngendlela uThixo akhulume ngayo, ngoba ukhulumile uNkulunkulu. Haleluya, haleluya, amen bangcwele, amen bathandekayo. Uthi uPetro xa ngaba eva uJesu ebeka indaba yakhe, uPetro uva buhlungu ukuthi ngangenzeki lento. Uthi makayibeka indaba yakhe uPetro, ubonakala uJesu abuhlungu ngoba uthetha uPetro into angafanelanga uyithetha. Amen. Ngoba kumele ukuthi uJesu adlule ebuhlungwini, kumele ukuthi uJesu abethelelwe, ukuze ilizwi likaThixo owalikhulumayo lifezakale. Haleluya, amen, amen. Kunezinto ezehlela umuntu ngoba ilizwi likaThixo kufuneka lifezakale. Kunezinto noba ungathandaza engeke zijike ezizofika kuwe zikuvisa ubuhlungu ngoba ilizwi likaNkulunkulu kufuneka lifezakale. Haleluya, laphicwa ityala, laphicwa ityala, akutholwe netyala, kodwa wayobethelelwa ngoba kumele abethelelwe. Haleluya, kumele abethelelwe. Haleluya, kumele abethelelwe, kufezakala inkonzo, kuphumelela icebo likaNkulunkulu. elikaNkulunkulu icebo bangcwele liyaphumelela, elikaNkulunkulu icebo bangcwele livinjwa nto. Haleluya, amen. Kumeze bazalwane izwi likaNkulunkulu esilikholwayo lifezakaliswe. Haleluya, lifezakaliswe. Haleluya. Uthi uJesu endinqaniwe, uJesu womile. Haleluya, yexakanisa le ndaba. Haleluya, amen, yexakanisa le ndaba ngoba kuya kuvele into ebhidana nalento. uStefane bammukuza ngamatye, bayamshaya, bayambulala, kodwa uStefane enhlizweni yakhe nasamahlweni wakhe lithi iBhayibhile ngesikhathi bembetha, kodwa yena ubona ukuvuleka amazulu, ubona into engafanele yenzeka kuye, kodwa kuye kwenzeka obuhlungu, kodwa luvule ubonisa okuhle. Haleluya, haleluya, amen. Uthi uJesu linqaniwe, ndinqaniwe. Unqanelwe ibandla, unqanelwe uyolanda thina. Kunendlela bazalwane ezilanda abantu. Bengicela amanzi. Haleluya, kunendlela esizaziyo ekulanda abantu ngazo, kodwa lapha sibona uJesu ezosilanda ngaye, ezosilanda ngobomi bakhe, ezinqamile uzolanda thina ekonakaleni. Kodwa ehlabathini kunezinto ezilanda abantu, ezaziwa ngabantu, kuhlatywa amambuzi, kuhlatywa amankukhu, kuthiwa kuyolandwa abantu. Kodwa thina uNkulunkulu wasenzela inceba yokusilanda ngendodana yakhe. Sayimile ngoba lifezakele ilizwi, ithi indodana ndinqaniwe. Kuzolandwa thina, thina singabekhasi, thina silandwa ngekhasi. Kumele ilizwi likaThixo lifezakale, kumele icebo likaThixo lifezakale. Jesus. Haleluya. Noba ungafuna
ubunzima noma ungafa ubuhlungu noma ungafa uthi ivangeli uyaliyeka kodwa kumele izwi likaThixo lifezakale.